Amen. Ruth 𝚗𝚙𝚢𝗚. Sua matus pa ia le Ruth 𝚗𝚙𝚢𝚚. Le foi upos folo ma le lua o te loa ma whaina tā o whai aile ma lue mai o le tua I le talalea. Whai mei a mene pia ua maua le whai upos folo lua whai tau leo tele le whai upule nā e tasi. Ruth 𝚗𝚙𝚢𝚑 whai upos folo ma le lua I a ia tutongi le li'i I lau ngā luenga. Ia tuina mai ia te oe se tau I tele mai le li'i le tuo Israelu. Ua e sau I te whaatua tua I lalo o ona apa'au. The Lord repay you for what you have done, and a full reward to be given you by the Lord, the God of Israel, under whose wings you have come to take refuge. Hallelujah. O loo tatou I ai le whenga whau. O lo tātou whaitau I ai le whina ngalo le atua, whatangata o le atua I le whenga whau. O se tasi o te ialo le whionga pa ia le atua e mo mia ona mana tua pe tātou wa tu lasi ona whai iai le tala e pule au ao le atua. One of the timeless truths of the scriptures is that God is sovereign. Sovereign in history. Le atua e pule le tavilinga o le oranga. A le nā pule le atua I lona tavilinga o le oranga e o longa lue ina ai vaenga e lua. Mua e le li liu le atua. E le li liu lona pa ia. E le li liu lona whaamasinonga tonu. E le li liu lona mamalu. E le li liu foi ana folanga whawhenginga o lona malo. Mai ai le amatanga. E o mai le teimi o lo tatu ia ia Yesu Keriso. Se ia atoa le teimi atoa whio mai ei. Ai le ngata I le nā. E ngā lue wha proviteni la le atua mai le teimi mai le teimi o le whenga tuai, teimi o le kālesia, teimi tai ao, ma le ngā solonga o mea o le olanga. Eo, o le whainga tāo le mele. Ona e le whaingo fie I te ngata o le atua ona mala malamba. Ma whafoe ai le wa ai I le ngā solonga o mea ma le whaingo whai unga tauna whai. Tolus fulu ma le rima tau sanga o pule le tamalo Ayatollah Khomeini Iran. Le pule anga e le ai seise whalave lave I le pule anga Khomeini. Pule au au. Pule le malo, pule le fita. Ngā ioi mea uma I lalo le pule wha Mosalemi o te malo lea. Pule walewa na tula I mai. Walewa na ngā ioi ma
fai ma fa matau le lalolangi atoa. Wa lewa na fola mai le tulai mai o komanele fa umatia o Israel. To tonu ole sai to tonu e a fa peo te fa tu sa tu le fa fa nuoi lo lima leo Israel le si o mia uma e tu nu e fisota i uma i le pule a komanele le Hezbollah le Hamas le vaenga uma e fazanga tau uma e Israel tasi ale pese male alanga e fa uma tia Israel alai tua Israel vai son te neighbor na los fa inga Israel uma os fa ia no fama o metau fa nuclear Iran no fanga e fausia ia lato loketi fa tonton fa siotia o mai male ma i lato uma i la luifol te malo le fanga yo ia ina ume uma le ai mase mea mase fa lave ina o le mea na faia Israel ala langa tangata le vana fola fa o matia e o atua Israelu fa o matia le mele o na wai loa mai o sauni Iran e failos fa inga i Israelu ia o na ngai lo Israelu fai bo molos fa inga o tau fai lava langi tau fa matala ia mea al fe au moli mai history is in the hands of God. O le tala fa solo pito me na nafi nei matai ao leile limba le tua. O le fa fita oli o le malama o tangata i le ngā luenga fa providence o le limba le tua. People cannot understand how God providentially control history. Wala kalu ina o le tua. O iai sa mo i le limba o le tua i le mea le tu. Very much under the providence of God. Malagalue ino o me oma. Tala tus po ia malue ina ele tua me uma e tusa male pule lo finalo. Efeso mo mo foi po sutas. God works out all things according to the counsel of his will. The problem fa fita olio le tato lo langi ona o tangata lo lotu ai le taliaina yo loto le mele. They don't believe it. Pa wale o le mea lo lotu tangata i lotu ai ao i le ngā solonga le olanga matutupu me lo langa. God is excluded. Ele o iai le tua i mafau o tangata. Mafuanga foi na ele no lulu ina filfilinga mafai unga fai e tangata. And many times o fai unga tangata fai e fai e o noa ma le tua e fai e le tu sai mo le fina ngalo o le tua. So le tau o le nā o le bele lau tala noa tua i nei. Te wha malo singo tātou i le tasi le lua i le whatolu i le whawhaona. Whai pia tala i le mele. But today people still question the place of God in the affairs of the world. Al whawhita uli le whanau o le tua, vai mai a tau. A whapea e whai se fisili. Oe tua ina i le mawhiti, anga le mawhiti e samo. Oe tua ina. Everybody is pointing a finger. A oe tua ina, ka kou. Ia whaamaua lalo le lotu ma whaifo e tātou, oe le wha kua i ene melea, we are playing i le mele tupu i Samoa. You know why? Because e whawai le tua, le tunu i le tua, ai le ola tangata e tu sama le whawai. That's the problem. Tau te tala noa e tu spa ia, a o mea lai whai le pale mene, le ai mase mefti, e o whatasi ma le whina ngalo le tua.
E whapena fo ona lo lotu tangata le lotu ai a o na whanoa I mea ia, nobody think biblically. E le mawhau whau tuspa ia tangata. Lala lea, vai mai, tala tuspa ia whamai paulo. O le mawhau whau leo le tangata o le atua u whaaleina. Tangata o le atua, tangata le lotu, makai alu le loku, tamai tai alu le lotu, whale tue alu le lotu, bingsikai alu le loku, whai pule alu le lotu, po ai lava, whai fe au o le lotu. This is how they think, kuspa ia nia, this is their brain. This is their brain. O lato mawhau whau ia, o lato, lenga, this is how we look at life. Le ala leo le tala Paulo, whai mai le tala Paulo. Ona ole, lofa muti vale o le atua. Because of the mercies of God. Le mea o whaia le atua. Lale le lofa tu no muti vale o le atua. He saves us. A o tatou wanga salapea o maliu le liu, a mai le ami o tonu o le li a Yesu Keriso. O whaola ina I tatou, le aise tangata ami o tonu I lalo le lale nei. Tatou whana na uma meo tatou o tangata angasala. O tatou o whanaunga ale tosa. E tatau iei seoli. Wanga sala tangata uma mo leo le maalo le atua kako uma. A wanga lue mai le atua le ami o tonu le li ela ya Yesu Keriso tau ami o tonu. Wina I tatou fa mai le Paulo. Because of that. Because of the mercies of God. Lenga le leo le atua. Therefore, if I pena ola le tangata le atua, olea, olo na tino atoa, the body to ina atua fai matau lang ola le atua, le wingo le tala, everything that relates to our body, physical, o tatou mafau, o tatou whaiunga, desires of our heart, everything. E kuilunga ia fia ile kua. And our minds. Mai e tui ina atua tatou mafau le atua, ina ia whafau ina o tatou mafau le upo le atua lea. Why? Because this is battlefield. O le taua whale nganga le tatou tau te whapena, leo tatou wa ai nei, Eva's full percent o Samoa, whaia ina uma I le mea lea. We all fail in the battle of our minds and what is going on today. I le mea leo tatou nei. Tatou wama aipo le ale whina ngalo le atua. La tatou ilo le whina ngalo le atua, le whina ngalo le leio le atua. Mea iwa tatou whaia. So providentially, le winga le talo le galua mai fa providenyo le so. It's a mindset. O tatou wa mai ma tatou in fa fita uli la na. E lai na tau e lai ona. E le kau ke le fia ngo fa makau kusi fu le me fa maka ko folfola. O kuspa ia le upu moni le liu le atua. The Bible is the truth of word unchangeable truth of the word of God. Why? Because it is the mindset of every man and every woman of God. O le mafau leo tangata uma o le atua, o le tamai leo le atua, o le finangalo leo le atua, I le mafau. And this is the problem with us Samoans today. We don't think biblically. Tau te leo mafau fa pena mana o le atua tau te mafau I tatou. Lala tatou le langona. O le mea lea. Now, the book of Ruth is all about the providence of God. Lela, ola fa utala fa pena le mele utala no tua ile ta ele ni. Pule mai le nga paia. E fa pele utala le mele. E taita ia ma fa manui ina fa providence le tua ila to uma e fa tua ia te. God providentially guides and blesses all who trust in Him. Father, bless us today. Amanuia mai oi la matu whalongo I lo upu. Amanuia le tino keriso. Whamawhanwhanaina, lui te wina, toi whawhanguina. Ai ina I mātou, lo mātou atua, tu samalo whetalai mai. Ia I mātou le nei tai au. Hallelujah. Now, tosi lalo le tai yala lea, vai le melea. O longa lue pea le tua I le tala o lona lofa I le lalolang. Ma whaola ina tangata. God
still loves the world. And he is at work in saving people. Hallelujah. Oh, the follow my life and all it. The man found out just by here. In spite of me, let you put it all on. Matawal of Fini. John 3:16 still stands. Olo tu mawale yo ane Jones full maleono awa wo fape lava na lofa mai ole tuo ile lo langi wo ya wina mai lo na tali e to tasi na yale fano se tasi e fa tuo tuo ya teia e ui nga fa ta po uli le mea, but God's love story is still going. Olo nga lue pe le tala le lofa le tuo le no wa yo me silo na tau tia le tau la fa nei e faile taua e faolaina le ano no tangata Jerusalem. Le tele tangata faolaina Iran, tele tangata faolaina Iraq, tele tangata faolaina Iranga. The love story is still going. Ruth is a love story. Ole tala ya Ruta, ole tala ole alofa ole tua. Ai mai le fa no ole tu fa lo le mai tino ke miso. E le va fa masino, ma le tusio Samuelu, le tusio Ruta. O le tusio Samu o fa masino, o le tusio le leanga faio to ngata o le tua. La valongo ye le launga le vai so le tene ye ko ingo le temi ole pule le inkia lo me fai. Le se topu a so le sa south afio le sala. Asole saole le fetali ton wai mo temi o fa matala temi ole tu rai mai o tangata tai ya tu le mea le fa maoni le fa tu tuina le foi tu pua o le afianga o langa fale ainga mafutanga tangata temi le anga se fa pu temi pa u ma wala lo o le langa o tangata o le tu ai fa lama ile love story. Now, ole ta uole ole ta toi lo. La le me moli mai. E ui le mawala lo. Ai nga lue ale atu lo na lofo sa ili mai sana va. E sa ili mai tangata. I fa alaina. Sa ili mai tangata ya o mai tangata i lo na malo. Ele ngata la o Ruth ole love story, but it's also a harvest story. O le tala foi o le sele selenga. O le taimi longa lua mai o le atua e sele ma fausia winga o le atua i on tangata. Taimi ia. E ata tau samo. E ale lalo langi i le taimi nei. Whapena uma le lalo langi i le taimi nei. Whapena uma foi ma tātou sa moa e ui lama ina tā ua tā moa tangata loto uma. O lele meo tātou loa. This is the winga le o le tala. God providentially. Longa lue mai pe tangata ia le tuaina. Ia whaola inga mo i kaka sa moa e mo biona whaola ina. And we people at church, o le tātou tala noa ia i tātou le, miss that altogether. Miss that. O tātou mai nei, lele me le tupu mai sa mo, fei ka ngai o ka ngakai o le loko. Le o langona o teimi nei e mo mi ai o whaola inga whai pule nei whaola inga. Lo nga lue mai lama le atua nei whaola inga makatai o lo tai anu. The love story goes on. O le whamalosi fo le e tātou tangata o le atua. Whalongo mai whanau le atua. Whatever happens in life. Le tavi linga o le mene tuadia. Don't forget. You are part of God's love story that is still going in the midst of all that we are going through. The love story still goes. John 3:16 still stands. Along a lue pele tuala na providence.
le tala ya Ruth eselona amatanga. Fa ko ala oso mai luka inga wa ala kala kai nga ubal mata obo. Ai amaka yang om. They will find it out. Little did they know the hand of God was working. Now my mouth and the fat bear I umatangata samo, my mouth found that to elfo yatato. My le kumo kako loko le loko ki ngam le loko feiko kako loko. Ita maichi mame umakupa penga. Buangalo yache oya, you are part of the love story of God. Tato uma. Hallelujah. We are. Kala just pay. Lo sai pe la vale tuo. De ta inga tangata. Na le tau tia le lima providence le tuo, mo le ngalu ino me le tuo. O tino ke riso mo lo fa nga ino le upulo providence, le se fa sa mo ka se providence. It's ole upe fausia mai lunga le upa pertani ole providence. Ole pule ole mai silo fia le tuo mea uma. Ole commentary ole whera inga fau e winga le tala lea. Galue ina le tuo mea uma lava mole le leo on tangata. Roma e valu fai upe luas fulma le valu me luas fulma riva. God still works. Ar galue ina le ole limo le tuo ese ar galue ole limo le tuo. Ile mea male kangaka male malo. Lea. O malo le lalolangi, o lo ilalo le limo le tu. Halong me vano le tu. Church. Every human government is under the sovereign hand of God. Uli. Tau tino ngare na fai se Israel. Tau tino ngana fai le tupu. No ese. Tau tino ngana fai le tupu Babilonia. Tau tinonga na fai le tupu Nebuchadnezzar. O ta maloa nai na wa uma na fai la o inga o ia na fai le tau tinonga le tani le fa. Pule le tua. E fai le tua mea uma. Ia ora rangi mai no nofo i le fonga ele. Pule le tua I malo tangata. Pule le tua I le fai I luna I fai. Fai ngata I le mafau o le tangata. Ele o iai le tua on kalia le mele. Ana fai tao me la ngai fai filinga fai ai ngalue ya ngalum. Ole tua. See, God is still working. Ana ole tua. Le ngalo ya tato me ia. No tato mafau pirutasi. Wa tato mafau ai fa pe no. God is God. Ele li liu la fionga le tua. Ai feli wai le providence le tu. Ole awala ngai fa ola inga ele ole awala fa ola inga le skaka. Ole ngalu mai ole tu ale malo sa mo ele va pe se foi male be ngalu ele tu ina ka God is God. O fa longa interview ole. Tangata sa ngalu ele. Tau sanga tele le vai nga au Fapitoa Israelu le Mossad. Mossad is a secret force of Israelu. Kumu ka ape solo lo lang. Le vaenga le so sangata mga o Israel e afoi. Fasiotian tangata Israelu. Kulia Israelu fasiok. Po fair la vol mege. Tai mege le tai au. Iran. Ngofo wa ngakeke. Ngo fa o matete nga pa wale li mara ka fia ngei le fa o matie Israel ele Mossad nga leo Trump America now la mota o ele mele ole sikwa la va ngale Mossad always think outside of the box e ma fa o ma ka va pe le Mossad things outside. It's going to come. Providence is God working outside of the box. Ole 10 years le tua nga lui fa ko le king pusa lo ma fa. La nga le feita
Lala ngale feito tai o le lotu yu teia, ma tai o le no le teime o Yesu, aisea, la ngai sau Yesu ma fau I fafo, o le akiki pusa lengo ngofo ila uri. And they hated the Lord for doing that. Why? Because the box exalts themselves. Ko kongo si yanga le king pusa, lai si ki ai la ko. That's everywhere now. Hallelujah. That's a love story. O fa fita uri la melo te foi atoy ona o de ngalo ya tatou tangata lo lotu Samoa. Fesu ya ye me tupu ka ko loko ma ka ko ma fau and that perspective. But God's love story is still going. Lela ao foi ngai pupu nga tia ma tia tavilingo le langa po le lava le menga gai awone ngalo ya o le vaenga o le tala o le lofa o le tua o lo fa o pe whatever you going through, whatever struggle you going through, whatever is going in life, you are still included in the love story of God. Ile lofa tu no o le tua. So le taimile na taue fa ftai ma lo talo ma talo ni faulaina. Tangata faulaina. Ese le meo ngai ele e ma fau. Nga. Fa mai lo tau tino ngal tama lo mo sa le mo fa lo mo ile interview. Fa fita o le aku ma ele lo lang. But to the Mossad, problems are solution. Problems are solution. O mea uma wa whake ngaka, o mea uma wa koe ngaka, ai whau mai ngā le Mossad le kari o le mea le mo mia. So don't forget that. O le tala ia ruta, it's a love story. For whau mai e kukongu I le mea lea. There it is. So mai e le markala ia Samuel o le ngalua ina e le tua. Te pena tangata mole. Se e mai leisi mea le stupu le whai matupu. Na lui tau ele o tātou langa le tātou te ola I le whera inga wholo tātou wola I lalo le tupu. Ka hou. That's why whanau o le tuo tino ke risol tātou tāua I o tātou loe. Le whionga le tuo molona, balue mai. How God works. Au whanangolongo ore. Polo kalambe le se li o le whinaunga mole. Atua tuole, whaise au palangi. Tui lunga leisa ata mafsiri atu ia te ia. Is the Bible infallible? Ai uma e so o le mamonga le li le foi fisini le. Is the Bible infallible? Ya. Tabil bila lo tala viviau. Au leo de no fa uma kalia kula fa. Yes, pastor. Yes, the Bible is infallible. O le winga lo infallible le. It is say. Ele é certo spoia. Ele é say. We don't beat around the bush. That's it. That's why we declare the Bible as the only truth of God. It's infallible. Luingo le tala. Mai fisila le siali mosolemi le nai. Lu ela o keusiano. Sei au mai ese keusiano fa pe mai. E ia se mau tu spoia o fai mai ai. Na fa mai Yesu o ia o le tu. Bilo que eu vou ler. Aleluia. Cali foi mo fie. Olha, because the Bible is a revelation. O kusma io faringa. La le foi en fam kala se mau se kasi se mea. La le ka wale malamba mau kasi kingo keriso ko kongo si o yanga o tala. That's why you don't interpret scriptures independently. You interpret scriptures in context because context spells a revelation. That's the Bible teach that revelationally that's what the Bible says. Revelationally. I can't wait for you revelationally.
Hallelujah. Revelationally, olonga lue le atua. Whaauaulanga kala o le love story. Hallelujah. Fesilia o ia te oe. Oe alofa si tangata ele I whaola ina lenga. Oe alofa si tangata. Oe alofa in tamaiti o loo. Whale kongu leo langa. Oe alofa ye. Hako. Hallelujah. You? Oe whaitawina oe o se vaenga o le tala o le alofa o le atua o lo whaawau. Na alofa ina ai oe le atua. Ma e loa I le tala o le alofa leo le atua lo halu. That's the whole thing. This is the whole purpose of the book of Ruth. The love story, how God brings. Amis popo mo Yesu. Hallelujah. Lord, in the providence of God, ia mountain noi temiolo tatu ai ia fai uma tatu filfilinga e tusa malefina ngalo ole tu. Under the providence of God, make sure that every decision we make must be in line with the will of God. Hallelujah. Praise the Lord. Now, o le ale mele ta o le mele, fa lo me fa na o le tu. O lo tato le faio dat filinga tu sa mele fina ngalo le tu. Tau te fai ai le filifilinga se. Le filifilinga se na te ava e se ai oe mai lo iai le fina ngalo o le tu. Pe ava e sea mai oe mai le nofoanga o le fina ngalo o le atua. Whamare tala jus pa ia ua honge petele ema. Story ruta. E amata ili whamare tala jus pa ia o aso whamasino. In a time of the judges, there was a famine in Bethlehem. Uputaua. Ang o story time of whamasino. Te me lenga. So lana mafua ango leonge. Ole o inga le atua. La fala me le fana o le atua. Lui tau mo tatou. Te mu tatue. Langa o na fa masino mai le atua fa o inga I Samoa. E tatou te fa sanga o mai tangata le fa tua. Ma tangata fa tua. E a fa tia fa tasi o ma tangata lo lotu matapu ai le tu. Matangata le lo lotu. O le whainga tāle o le discipline o le atua. Le langa discipline le atua ono le au isala elu le whaatua tua. Sangwisi a koi ma le au whaakua. Au le teimi o le tāua o le sa o le whirwhiringa ma whaunga whai ele tangata o le atua ina ua whaasanga. I le lima o le atua. Providentially. Wakalue mai la le atua ilana provideni lea. O le onge la le whiranga I le vaai e tangata ia le teimi lea. O le whawhita auri. O le whawhita auri le vaai e tangata o le atua. O mawele wingo le tā uole. Malama le providence le atua. Ma trust le lei le whirangalo le atua. O le whawhita auri. O le avenga. O le mawhatianga. I le atua. E le o se avenga. O le ai o ingo le o na lofa o yon tangata. It is a discipline from a father to his children. But sad to say, e me leka malona ainga, e whaata mai ai tangata o le atua, tautala mai a tātou le lotu, tautala mai a tātou le teimi o le whenga fau, tangata o le atua, o le tele o teimi, tau te wawa I wa misi ai tātou le lima lenga lue mai te, o le tele lo teimi tau te manantu o tei, o le avenga le mea, o le ngase a malo le mea lea, o le mawhatianga le mea lea.
And sad to say, many of us are like that. Uvole tatou isa mo. Waalalanga tangata. And the season was made. O le ale wha iunga na whaia e me lea kamano nai. O nau esa lea ma pete le emma. Seisi wha upunga ua whaire whiriwhiri. Le whaia e whawai le whina ngalo le atua. A ua whaia I lungo le masalo salo I le atua. They did not trust that the will of God is perfect, good. Well, nga lua e mai o le atua. Lela, o le whawhita auli leo le mea. A olo laina le whaia tato whirwhilinga e tusa malena. O na whai leo tato whirwhilinga e tusa male ai o kako maka. A o le whaia e tusa male whatua tua. Ina o le atua. Ioe wa mai leongi, but God is still on the throne. Wa mai ngase malo ia le o tunu ma vevesi le malo. A lo fio le atua I lungo le nofo ari. Wa mai me umai ai tato, but God is still on the throne. O mai le mele whaia tuai. Now, e le whaingo fia me e whaingo fia kako whalongo. Sei o na tū o tātou vai I le mawhakianga o ngako ala ngongo lo le, where are we? Where are we standing? How do we think? How do we perceive the whole situation? Hallelujah. And many times, if I'm a losi leo tātou, ma fau lelei, kako urukala, e tai yala, tai, malua ina, ma wha manuia le atua ia te ilato, lau ke trustinga le atua, le lima providenio le atua, e ui le fisuia ingo mea ia, ngalua e mai ngai, God works out of things for good. Hallelujah. O whalua o mai. Ia ma pese ala o pese ai su whawhikai a molo o mai. Whawhikai a molo o vai pere o makaku se vai ku kupa ho I le o vai. Whawhitei te talo mai. Ia. Whawhikai fo I le pisi o limo le nursery e whakau ngu umanga. Ia whasoa ko. And I remind Mom o ila te mina whaila o tala e never lose our biblical perspective me tupu. Never lose that. Wa ye se me manga o ye le ri o lorangi pa nga fa lava mai ngo e manga o le ri o lorangi kauke. We stop what we are doing. We have to keep going. We know that. Let me ask you this question. Samo. Lala mele fasanga etamo. Ko inga semayanga. Boldly declare. Mai le malama ile tuom falingo tu swaia. Fasanga sa o sa mo ile o inga mai le tu. We are facing a disciplinary act of God. Hallelujah. Falava mai pe fa pele na le tau che o le ma fau kuspaia. What is going on? Io e fai firinga tangata. Io e fai me o tangata. Ao le o inga le tu le mele. Not so much fa pe ao le o inga le tu mai ai tato uma o le tunu. Le o inga alu fa kasi uma yaka ko. La se tala le atua I le mele winga I whawai. O le tunu I ate. Le se tala mai o le mele I tātou tangata lolotu sa moa. Sa uwhai atu I le teimi o tuanai. O le tali o le mele I sa moa. E le o le pale menge o le loku. The church. Le loku leo aku uma yaka ngakalai o le mele. O le ale fe au la moli to tonu o le lotu I tangata anu o Samoa.
O afa lingo le fionga le tua le fasa vali e tanga fai pule o lalo lotu I lotu. Fasa vali e lai kai e pa ki o le paramengi. O le ale me lai fa longo I tangata I tonu o le lotu. O le ale o pumoni lai a o tonu o le o le feile la o tangata I o e fail mai le fale a onga. Walea o tangata o tātou o le malamalama ma le masima. We are salt and light of the world. Ele ai se me tau o se sacred and secular providentially. Koe whalonga mai, o sai mai seu whangau, o mea ango mei o ke whai akuai. O le pese le pese nei e, awar kaukala le loku I meia. O le anganu o le mea le lorangi. O le loku mea ngunga mea le kua. O mea whale nganga mea ngā. O uma mea whale nganga. Kako mai whai mea whale kingo. Who made that separation? Did God make that? No. We made it. O tātou whaia. Whawhitai le tua malona galue mai. E lei o mai whai misionara le amatanga whapea mai. Awangi koe makai, soska ngaka makai e le kaung whai whai au. The missionary never said that. They never said that. A oina whaia. Kako ma whaia. Lele ma fau. O mea whale la rorangi ia, o mea whale a kua ia. O tātou o mai whola, awar kaukala mai o kou whaiwhi, o kaukala loku I mea porkiki, mea ia porkiki. God is sovereign. But He works providentially. E pule lea tua malona whina ngalo I au le langi, mai lato uma o e no nofo ele whonga ele. Everything belongs to God. So le wingo le tala, there's no such things as secular and sacred in the scriptures. Why? Pa ia le Israel. Pa ia lo nainga. Pa ia le whaingonga whakoanga. Pa ia le whaingonga whale. Pa ia le meanga kamauainga. Mea umalama le whaia le Israelu. Or kua oi o le na umalama e ngā lua I le Israel o le tangata o le tu. Tā taula, whaola ina tangata o le tu. A oa o le lotu. A alu le māloi pa ia le māloi o ngā whaiva le whaio. O ngā whaiva le o ngā whaiva pa ia. O ngā whaiva pa ia le whaima pule o ngā luenga le mālo. O ngā whaiva pa ia le whaima lo ia. O ngā whaiva pa ia le whaima leo leo. O ngā whaiva pa ia le whaima whamasino. O ngā whaiva pa ia le whaima matai. O ngā whaiva pa ia le winga le ngā. The whole sphere of life I le tangata o le tua is sacred. A o le la ta usu atu le pesele. Ai o le ta o finga la o masangi ai le kan kongunga o kakau. O le mea fou le mea le fe. No, it's not new. But we fail to understand full revelation. O le tua. So that decision making le whai malanga solonga me must be the will of God. Hallelujah. Nara vita uli la leo tatou. Ya. O whai mari whina unga isa ngata winga whai whi au malon tala sa whai. Whatemo kalasi o le sistema. A o le malo le tu o le pulang whatupu. Whamai o le soina. E le se sistema le whatemo kalasi o le tino ai whapulenga. No. Every form of human government is a system. It's a system. Democracy is a system.
Monarchy is a system. Dictatorship is a system. Matai is a system. The church is a system. The kingdom of God is a system. Tal sistema lo tala no ngai de pule anga, malue ingo le pule anga, tai yalo pule anga, mea umalanga menga ka o sistema. Tala sa or kala ve au. It's a system. And Paula mena sa siel tala ve au. Every system is under the sovereign hand of God. Every system. Lalanga fa mal tala tus pa ia. Uskai le pule. Ole tua le fa tua le malo uskai. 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 Fa ko a sisi ale fu ole langu mu. Full stop. Ale tangata le tua inga ua fa la lame le pule le malo ia te oe malo wali o Yesu. That's when you say no. So we ngā le tala. Whatever happened, tino keriso. Olo ngā lue le lima providence le ka. And every decision whai unga tau te whaia must be in line with the will of God. Now, e ma whaina tato whina ui whina ngalo le tua. We can argue against the will of God. We can even rebel against the will of God. But at the end of the day, the will of God prevails. Salama kol sumar kol fai upos ful sumar kasi e fa mamau e fa le anga ina le tua pule anga uma lava mala tangata. Ai ale tu lava fina ngalo le tua e tu mau lava le fina ngalo le tua fai fel te te tangata fai fel fina vale le tangata. At the end of the day ile unga le aso e ku ale pule le fina ngalo le tua. The will of God prevails. The will of God prevails. Lela, ole tanto me fai olala me trust. Awa kau ke fai ale me se, fai ale me leka malona ainga story ruta. Olala me se, they make the choice out of what they see instead of trusting God. Fina alo le tua nofo maui pekele emma. Awa ma ai mo api. Tato olala me tau tala me tato. Nofo maui le li. Nofo maui le li. Bring that domestically. And for your map tanga fale unga li ya olua. Ole was lu nga la lo. Lala me fai pe ona loa. Wama ai la lo langi po fene me mo waisisi me Syria. No. Don't abandon your marriage, Bethlehem. It is the place of the will of God relationally for you. You stay in that marriage. Amamai. Ole fina ngalo ngale tua so lu ngala lo. Fa pe mayonga nguku ile mea. Stay in that marriage, Bethlehem. It is the place of the will of God. But many times we abandon the place of the will of God. No matter how you use that Bethlehem metaphorically, e le langa le tatu te iei pe mawhenga whakaule, mena ngai kako, whapea oe. E ke sau lolua sau waku le mea pasasa i lo mawhawhau, e la fua i lolo peke le embo le loku, e le sau e ngofo le whale. Ngai le samari le whalwha kua, we samari le ai o maka, ma le samari o ai o langona, ngai e ngofo i lea, then the next thing, then you look at the world. La le mele u tato vai e nei. O la le tali e Samoa le mele u kako hengi. Le mawhauwhau o malawa tangata, kai mu kaunga kulai male heisa pipi. Fai male tala tuspa i e malaya i lato o e tu o lato whatu tuanga i tangata. The HRBP pact to rulership is not the answer of this one. The fast coming back is not the answer for this one. No, it's not. The answer for us is to look up to God.
O le tātou wa ai le tua ma tātou tatalo i le tua. Ma le tali mai a le tua. I le mea lea. And Epimelech le aso lea, he acted more out of the flesh. A oia le tangata o le tua. Ma la fua i ele Betelema. Se o tātou le teimi le iu, o kelo manfo, felesi u mani manfo fau, whalongo mai. E le son tau telefone tu spai e malaya tangata e whātua tua i tangata. E ele pāki o ke langolango e le mea le la whai ei. Se whamai le kua o ka kaua kua le keimia le ioi paroka i. But you see, po ai e ko i le mea. Never put your trust in man. Never. Ole malosi o fatemo kalasi o lea. O lea. O kula fongo. Ai falongo mai o kou. A ole vai ingo o fatemo kalasi. O lea. Ole ngā kula ngā sala o ngaka. That's why corruptness is unavoidable, because people are corrupt in nature. Le lao wa sola ngai le lio wa lafi le lio komen on sai meu ke la unga le vai aso le ngai wo fi la unga avis po mo Yesu. Pe ya lo koko i ola i lo kingo I fa penga o le upo le ku o ke ola makes me alive when I'm break. La wa lafi ngai mea uma la fai ngai has nothing to do with the nation. It all has to do with his survival. It ain't ma se me fatta o manu ia o Iran. Mea la fai fatta tau uma lava ia ke ia i ngai fa wa winga langa pule. Open your eyes. All that mefi ngaunga le e ole manga nga o pule. Not the benefit of the nation. Se o mako koe pule, se o mako koe kula yaku. How are you going to make your decision? Fa fena fai filfili. La lo fai asu la matanga. Ka ko ku ainga le mele, awongi ku ainga sko kas, sko lu ska ko. Ka ko ku ainga. Ka ko fai fe au ku ainga. What are we teaching in church? What word? So make our decisions right. Te me le uta tu ye nei fa fenta tu savali. Tau savali fa tu tua, pe tau savali fa longa ku kala lea mar kala lea. Ma folo folanga le o fa ye nei o kele la o a foi la le ngomia. O anga makau ye o fa lau mai. A man like me that thinks through things. Whoa, what a manipulation. It's all manipulation. It's all manipulation. Because what they can give you cannot change their policies. So le winga ngale tala. Le taimi la la lue mai o le providentially to how God works providentially. In life, I am prepared to defend la makaup. It's not my opinion. This is not my opinion. This is from revelation of the scriptures. Le la fa lava mai le libo le tu fa kanga le mele se lulu wai ka ko lulu ia inga ia fa ia le me ka ke mangau inga ia ka ko longo ngai le me manga o ile ku le me manga nga o ai tangata. So we know what God wants. We don't walk by flesh. Dan va vita uli leo, kako fiai. Ang wale fai ungay lungo le meu vai aku makau fiai.
Then make decision to leave. Na vai me le fanga o le tua fai tengo le melia. Na nga o tato fili fa fo mai o fina ngalo le tua. O ka ko fili mai o ka ko makapenga. Let me tell you, we're gonna pay the price for our choice. Tau te tongia le tau o ka ko fili ngai fai. O ka ko va vai le rangi, mahala le rangi, ma fainga fa penga o le rangi. La fala o mai. E fai ala o paloka, o ke paloka. Ai o ke le fai aku ya keoko. Paloka o mai le mele o ke paloka ai. Okay? That's your choice. That's your choice. That's your choice. Ai o filifilinga o matau te fai. There's a consequence. E ona fai unga. Ona unga. So la le mele tupu ya ele mele kamalona inga. Nga oi mo api onga le fiola. Ele si ola nga oi. O le kakango yo malonga mikiri onga I mo api. They were looking for life. They find death. They reap death because of the choice they made. Amo mai. Mo wa ulan fa na ole tumu tatou le mele ta ue tatou le chemi le na ye le tatou che ye le wi gale lo tala tatou le ma fau fau fa tanga le tua tatou le ma fau fau le lima le ngalue ina le tua me uma mole le riu kako tau che ola ka ke le ke ai kako fa ngau kai tau che le ke pe pule inkia ye kai au pe fa fe ngola ao tai ao tele o teimo le afianga o tai ao o le filifilinga e fai ka uangi o longa mai ao le la fai filifilinga ma ko ainga sua ses la sit le tu la ko inga ke la ko fai ma ko ai la ko inga ma kai le ko ke manga e o fai mai la le si o me ye pa kingol ma ko ai le fai inga foi pe fa lo ma ko ai far ka lo ka mo ere mo skasi o ngo o langa mai lungol ma o ka fa solo I ku ai ngor ka ko me ele yo mai al fa solo mai ku in ka pe le fa penga le la ka sa yo ke la ku male pulu le o anga fe nga ye si fa vai fa penga ka ko vai fa ku ai no o le me ka ke fa fili po ai le inkie fa ke ki ai le bera le fai ga pole ku ai ngo ai le ku ai ngo ai le ku ai ngai le ku ngo ka ko o mala mai ai fili o le mele le o fa penga e o mai fa ke ki ai kala ku so fai launga ma ki le o ngaka e ka nga le fai saka I lunga sol fangua ai sa nga sa ka ki lunga sol fangua e sa vali lau lan try ngata tai tau te mana na what kind of leadership we want. La try nga matai e fai mo bakai o ka ko nga le ka ke manga nga wai God sa kari a ke fo ye fai fe au nga vili mai vavo mo isi nga ka ngol me le vesi e ngeira kungu na me fa pinga. Make your choice. Oh, kau ki fao ha o se senga fa el meleka. That's a story. They make the wrong decision. They suffer from it. Kasi le trusting ale pulle le ko le finangalo le tua. A fa ai nga popo ngar finangalo le tua. E sili le ai popo yen file mu le tua. Ngai lol manga ai la ma moya ai ma le ko kwali. E sili lo fia ingu fina ngalo le tua ngai lo wingu ka lo ngai lo wingu ka longe le langi e yei le makau male aku vale praise the Lord. The will of God le le fina ngalo le tua so e pe la fina ngalo le tua me wo le me wa to me wa matango fie. That's what you do.
Tara le whawhitai e nisi o tātou a inga malako whirwhiringa e whai. O istanga tau mātutua le ai ua le whitau I mamātou. Pasi atu le mea I le reisi mea ia ngā mo ka kou, marolosi pēr mo ka kou. A isi ngā ki ngā whalonga kua la kou le pū, ai mamai le ai o a o lo kaimi, o lo kaimi le. A le la kou le pū. Make your choice. Tu sa malfina ngalo. Ole tua. Don't repeat it. Don't repeat that if I know that. Tua sama. Choice. Stay in your Bethlehem, the will of God. No nofo yo tatou, no fonga le fina ngalo le ole tua, awole la fo ia le fina ngalo ole tua I la wenga I o favor. That's your Bethlehem. Your Bethlehem, as a metaphorically speaking, is the place of the will of God. Whichever that place is. Lotu, launga luenga, pena, loa inga, wala fo ia loa inga, wala fo ia lo tane, I ka maiki. Praise the Lord. There ina, let lo sole. Saul ke mile le la kasulu. Leike le fo ma yo ko le seki alo wai. Secondly, be honest. E lalo le lima provitenyo le tuole. Na tita yala ima whamanuia ia tangata ye. This is a timeless principle. Olea, be honest with yourself and God relationally. Ye whamaoni le lei I le lua vāma le atua. Whamaoni ia te oe. Whamaoni vā le atua. Lala mea wheta ngā I ere ta yala lea. Whalonga me le whangara wa le atua. Because every now and then we made mistakes. Mai le taimi. Tau te se ai. Po le kua leisi ko ngā uke kilo yei. Yeah. Ka ke se ia ke mi ka ke se ia. Ai ele kai mi se ia le fai feau. Ele kai mi se ia ko lu le fai feau. Ele kai mi se ia o le ka mamar ki nga. So au ke oso lu nga va ke pe a fo yakulo wa kali mo lo fingi. Kai mi ka ke se ai. Okay. God providentially guides and blesses those who trust in Him. And trust is making decisions according to the will of God. And trust talks about being honest with God. Whamaoni tātou le atua. Vai mai. Ole vai inga lea. E uka ko vai inga le mele woi. Oi sole. Ia o kala whamsigoga lo whaingi. Whape whea o ngā whaku se kala, e pei se kala e sao, ai le sao. Buka. Whape whea o ngā whawhewe se kenge, e whai se kala, e pei se I o se kala sao, ai le se kala sao. Whape whea o na whatule talae, mi milo ai le mea mai le mea na tupu. And we have people that goes to church trying to cover up their mistakes. O leu tātou vai ai nei le alu o tangata e tau mo whai e ufi le mea. Pire mea. None is perfect. Amo I foi mai sesi pasta. Ma ngai le masau lo ai. A lo wo la fa ku lau mai.
lau mai sao ma le menga a fa la le ke kau kala ma lau mai le menga kanga ke fa mai wo le moki die. This is a new man. Ora nga silo fa ka ka nga ke a wa pe fa ke fa ma ku ba se men ku po nga fa ala mele tu po nga sa mo men ku po mai kala ku nga fi. People are trying to cover up. Let's go to the story. Wa fa longo na o mi o manguia pe kelema. Wa sia sile tua. Ona fa yetu le na o mi a repa maruta. No nofo. No nofo yo le la wal. Why? Why did I say animal with my foul way Naomi? I want a yo maruta morip. Alibala winna leo Israel we fight mama malamba in West. Ole tala de lofa. Ruth is a story of love. Ruth is a story about the grace of God reaching out to the lost. Ale wole mga ruta yoma. Yang Naomi yoma ruta moripa. Lalo na mafuang. Langai fasar kula fongo le kuang fai poipong Israel ngakong wesi. So he says about punga. Naomi was trying to cover up their wrong. Kusamar kula fong. Alfa kawangau le ai. Providentially. Malue inna le tuo me ui le fakau awang malue mai le mo le ku malue mai le mo le ku le ngofo ruta I ruta le mo le mo le ku mai I. But Naomi was no wa ona me ele ko ye se me ko ye ka si wangalo ya ruta ta yang Naomi. The whole thing is not about her, it's about God. So le tau le temelu tatu yai kalo mai lo lima pe vai te sa e ia kai me ku ko le vai wa ese se vai ku yai ka ko uma le o ke le foi ka ko uma. So I lalo providenya le ku ai ngai kai ka ko le ku kai me ka ko le ku ai ka ko ngol fa mau lalo ka ko loko ma ka ko sala moi lu mo le ku la ngol ka la ingol providenya le tu kai fa manguia. Blesses us. And we've got to be honest with ourselves. It's a challenge, Mokako. Mai voi fa finga me ngai o ko e fa fia mo mi sa fa fia fa ko ese ko inga ai kere fa ko ese. Fa mai fa kasi kama loya ka amene. Sa o le o tet. Wa ka fiu fa ko ese. Vai nei upalang e lua ele ai asisi un kako ele lo fai ale fai nga ka ya nga fai ele sorry. It's pride of life, but this is how God works. Tala jus pai ale loto mo mamo ma le loto nuti mo moya taulanga mali e ile tua ese fai o fio nga se malo samo. Es el fai o fie. Pea fa ma lalo uma kai o le ku. Be honest with themselves and be honest with God. Ma tau tino ile tua se tau tino ile tua le be o fa le con wai na kangaka. Because God is working. Hallelujah. So simple. Ya Paulo le meu ka ko ei la lau mai le si vai ngale la mo tenge oi si a fo fa manga fa lo fo ile ta la isi lo ia mai sila ya o mai ka ri aku le si vai ngai sa mo ge I wa ka ki er kala le isu ko fa er kala ale wo lo lau le ngor ka la le me ringa lo fo le ngor ka a fo ile sa so le me ringa lo fo ka ka to ko pa isu
But the minute you attack people, you are trying to cover up something. Some more. When you attack people, you are covering up your wrong. You don't want your wrong to be talked about. You don't want to talk. That's why you get furious and attack people. Why? It's a strategy of silence. It's a strategy of shutting down people from speaking because you are not being honest. Wai leo whamaongi tātou. So whanau le tua, providentially. Whamaongi o kako logo, we all make mistakes. Hey, te mitau te whaia ina mea se sa tau le whaia. Be honest with yourself. Awal tau whaia o piupi. Ta tala le loto i le tua. Whamau lalo le loto i le tua. Last one. Umalolo lang. Po fele mea ngai ele tabi lingo leo langa le tau whama lo le tu. O tatou te tua ia le tua i o tatou tofta whonga. So se isi whaupunga, whatanga le tofta whonga e whaua sua malie o lo loto. E ua whatanga le tofta whonga e wha ona ina lo loto. It's a lesson more ka ngaka kai ka ia mea. It's a lesson more mātou whaiwhi au. Are we getting better or are we getting bitter on our match tupu ilolang? Let's go back to the story. Wafoi Naomi Maruta. Wafai mai tangata Naomi, oh wai Naomi. Blessed woman Naomi. Fai mai le tala Naomi, awa. Kung wafai whaaka, luwa koe. Wai Naomi, wai Naomi, Naomi lele. So ia. So ia, kuko nguku. Salu ko wao le se me ko kala mai fu ko ngoku o ama ngu o nga me vai me o nga nga o feola o mau feoki nga o ye fa nga wa le o mai nga fu fingi sa ma ka wa o le o feoki ka mai the circumstance le malama le limo le tu o le malue mai le o le malama ngalue ina ele tu me fai de filfilinga fa vai mai lungo le vai o mata ele fai de fa tu pay the price o fioki e kamaki pa pena le tau chino i lumo le tu lalo na tau lunga pira o ona le loto ale me sino le anga fa mai wa o ona me o fa ele tu ona le me nga fa ele ku no so ta tau le fera inga fo inga o me tupu e leo se fa fita oli o le tali o le mele manga o le kue fai. The whole purpose of kala kuspa ia ro mai valu sula ngalue ina ele tua mea mole le lei on tangata. Hallelujah. Aisha. Ngai fai tal fa pulang o le malama. Mal fa tu mawino le on o le masima. Become. What happens makes us sweeter. Not bitter.
Wa tumu sa moi ka ona. Churches are filled with bitter people. Just listen around. The story, the love story. The grace of God, the contrast la le. Lela sauna omi I le mel. Sauna om o ia ruta. Malona I loa lai le lima o le tua o ruta. Le manuia, le lei, le saulotonga, le fia, angare o ona le loi ruta. See, two people. Le ai ka te o Naomi. Naomi se le se meo yo. Mai ruta. Lai ai. O le ase fa moe ka kou o kala le a ruta. O le kwa aia Naomi ke le fa moe. Le tuo Israelu. Le lau whita iai ruta ma poasa o le tala poasa. Ia taui le tua ia te oe lau ngā ruenga ruta. Ma wha manuia le tua ia te oe. Wa e sau e te wha tua I lalo ona apa au. So may God reward that. She was a bitter woman at it. Na whanau me tatou whale. Mo tatou wa mai ngei na mele o tupu. Whawewheo na fia mātou whaiwhi au na mele tupu. Wa fia manuia e amatu wai seta la manuia e teimi ua luka mea. Po le tala le o ona le ua whai atu. Wow. This is the love story. In the midst of that world, hallelujah, tau mo tatou I langa o le teimi le tatou te, o le teimi whaingatai luka mea, mata ngara kaua, but everything e kai e ka kou o le providential le atu. God providentially guides and blesses those who trust Him. Lela e ui mai le aka le leu whaariali mai I ngā omi. Ruta saulo la ia, lela o koe le story e ngā sa wa ile, ma lue le koe so le kuaf ko mapoasa, da. Aya o a o mai ta tau le mele I ngā wangi ka ko ui ai le mele. Ui me ngā omi. Ia wane I whaia ma tatu tau tinonga le kau kingonga ngā omi. O na mea ua whaia le atu. It was not meant for you to get better. It was meant for you to get better. Na whaia ina ia whaia oe maipo le alofa tūno o le tua. Na whaia ina ia uma e whai oe matina o whamanuianga. E mana na alau whanau e sio ma vangaia oe I teimi uma maso uma. Tala tu spaia tu sia Peter. Ai no sia tatou tangata I no sia no tatou tutule o pomon. Ai no sia tatou tangata o tatou whavalvalea, that's a different story. E nei se fia laka mai o kako keu siano o ona. O onga kala, o onga le akikiuke, o onga mea umalama, Peter Christian. And nobody wants to be around us. O le teimi o lo tatou iei house, that's the church sound. Fa pe feana, feula le pua le lotu, I le keimelo, o le pua, o le ona, po le pua, manuia. Wa o mai le tua I le lotu, e le lei lava le atua ia. Amen. O mahom mama vai le foma. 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 O mahom mama vai le foma.
mai lo fuala au au fa longo ku wa uma wa kaudo ku wa il ki halo vai u le lo polare si me ko ya le alu lunga lo ki halo vai ai den foi ngai u fuala au se lo me fe se me ai ya ma mai fa ku mam se ka fe ku ngale polare ko nga me pe ka bu polare me mi se ingo fuala mai mam le ai ka we foi le sau ka u mfkanga au ya lo halo le tai fai me wala fuala au eu o sai fala o ka so le kwa kau le ko nga kinga eu halu so lo mafa la kula si kenge o le to malanga tree e lua tree me ai o mama ye palo malo wa fa ya ku kele lua prioritize le bele fa ya ku e forget about any other person just get something for me say faile me le ale wa pisi ka mo fai o mangi mer kai me gas eu kan kwale ai lo me mo wika for king ai ikale nge ya o mo wa hingo fa lo fa ya tell later to come again ye ko la ko lo sho wa finga fa ko later thank you for breakfast thank you please understand king arme eu ko akase wa finga slave he kai mi ka penga ka ko longa wa sui ka ko longa ngo me wa fi ka ko but don't stay and queepina ka ko longa aka ko lo ko fa su mo liere mea parang me lo ko fa su mo liere mea ai un fai lo che le a oi lo ko fa su mo liere mea lo ko fa su mo liere mea This is the time of the church. This is the time for sweet people. This is time for sweet pastors. This is time for sweet for the kuo faifiao. This is the time for sweet kangakaloloku. Ele le sweet for ele le sweet fasu susu wale. Au ele le sweet ngalo ke fai kwai. Ale kai me lo manui o tangata wa wina mai ele o semele angaleonge. O leonge mai le lima lo wa tuai lo fai a te au. Wa ulo na ele se mele anga ila ko ma fa nga ele ku e o ke mai ina ye tai mai e ya o ye fa ola ina lo nga nga fa pe o ruta. Now I know. O me na fai mai ele tuai la ve ina ya. Ina ye u loi le manui o le tua. O tu lo na fida ngalo. Ile li. And this is the last point. Kau kongua tato fa na ole tua. Ngaluenga na providence ole tua. Never forget the me ka wa solava. Because on tato so valinga I lalo le limo providence ole tua is a series of new beginning. Nga solonga o amatanga fau ile. Le winga le ole tala le story. E tau no atu Ruth ma Naomi. I petele e mama le loto ona ai tau nu ton wale taimi o lai oli le nu ele sele selenga. It was a time of harvest. It's a time of joy. Time ole oli me opena reminder ya Naomi it's time for a new beginning. Ole time no se amatanga fau Naomi. I have a new beginning. That's the reality of life. Tato. Taimi o langona sa mom fa maulalo. O le taimi o leisi amatanga fo. Tamoa is a time for a new beginning in the Lord. Tore fa maulalo tato loto. Eleli. Eleo se new beginning o le kufa mai o kupe fi kai fie ngaka. That's a fleshly way of trying to work up a new beginning that never works.
Ale teimi o le amatanga fau I le li. Ko e a fua le taeao. Toi ti mata leo penga. O le atua lo soi fua le atua. Pule ao. Ma lue ina le atua mea umalava. Mo I tātou. Tātou fale. Ngalue. E tai. Ma wha manuia. Wha proviteni le atua. Ia te lato trust le tua. Sa wani fatua tua I le tua. Ai tato. Longa lue ina pele love story le tua. Ia fa vai uma tato filfilinga te mi tato fa vai lungo le fina ngalo le tua. Wa tato te fiu e fina o le fina ngalo le tua. E tu wa le fina ngalo le tua. Humble God will always. Let's be honest with ourselves. Tato fa maoni le tua mo tato loto au fa le tau sa tato fa mawalalo I luma o le tua o mea le o langa nei fa ngalue le libo le tua e leo le fa ona ino e a le fa manuia ino oe why there's always a new beginning I le tua le ai se sina ola ina le fa o sili le fenga fo nei lo tato rio Yesu Cristo a lui lalo proviteni ma le lima pule o le tua ma fio ma le tatori tu lo na malu lo ma toko fili fantasi ma fina ngalo le tua sawo ia lo longi dei o lantala o tele sawo fai lo loto no sawo fai le fina ngalo lo o tua o le sa tau lo pu nga ma ti nga na ui elu tatori ma fo o tangata o le a o nai ma fai a I nai o na loto a le manu ma lo le o lana tala o uma lo tama fa mangalo ia te lato wa toi tu mai le li fa mai tala tu spaia lo tato ama tanga faule tato toi tu mai male li o ia lo tato malo si anga le na mai le teimi but trust the providence of God malue ia te oi nga luenga nga ke malue malue o to faiva o to matai le no malue ia te o to ma tanga fa le ngari malue o tato o langa tato fa na wa onga because God's hand is above all. Au tulai mai whana o le tua. Praise the Lord for a fair time. Ya
tato pesele ilo manuia lo loto iletu to fa malo sielo lo te wina se vaenga ole la onga le nina te utala fa pite then come to the altar Taule tato talo fatas e fa manuia fa provideni le tuo ie fa tu trust le ie ole elementu Takes a humble heart. Takes humility to trust God. Maulalo tato Lord is surrender. Tato fatu tuo ile tuo trust ile tuo. In our circumstances, in the trials of life. So listen. Dalau tua le minute ya te oepe ne sauluma ipo e tui tuna. Respondi lo pole tui lo loto. Talo whaftai le tui. Langa te lei la ngona ina ma ele manuia fuolo whalong. Na manuia lau whalongo ono le nganga pa i o le tui.
So ave le tua le whawhitai na le nei tai au te tau. Hallelujah. Of Taylor Matua Famarianga yo macho loto le macho longona ino lo fetale mai. Faile nei taia. Mafo malamo wetu ina mai macho longona. Patas. Lo macho fafitai lo fetale mai. Famanachu mo le lotu win. Malo fina ngalo mo lo macho fa ngai. Talo toile tua ia choe ia avea ile manuia o le whalongo tangata i o lato loto. Atia e ina ia whawau waile tala lofa oe o lo malue ina pēr. Whai e o langa mas taita i eise tasi. Ile li. Talo ia choe ina whatumu ina mai le nganga pa i eo tangata. Fo wina peo macho mafo fau ilo up. Macho mafo fau fale tu. Macho wina yo la chua inga. Galue ngalo galue ai. Mafutanga fale o ngali. La macho wolo le tua. Ia vi ia o yo langa o tangata. Ia fai o tangata batali o le. Mala malamba male masimba I teimi o lo macho wolei. Moni le leile tua tele o me tupu le olanga. Macho te amene o le tele o te iu macho te wivi ai ona wa ona ai o macho lotu. Sui ai la macho attitude. Ai whaftai e te au hao pēr mai whamana tu mai. Ona ti tali mai ngalua me fa proviteni le lava matutoe o lo walofa tonoa. Ngalua ina I tutono le nei tala mata ngō fie. Malo fili wa ina male. Nei tina mo I moapi. Ai ma tina o le alofa tonoa o yo wa au. Manui ai loto. So fa manuia mai o yo tangata te maa. Ia oi te nā, te mā, mai a mātou whanau, mai mātou oma. Mātou te whia manuia, I le ao ngalue oe le lii mea oma. Wha malamalama o mātou mawhau whau teimi o loa whia oe le nofari. Leisa mea ui fua mai. O mai, tof te whonga. Mea tu tupu I o mātou ainga. Wha manatu mwhasana tonu o mātou mawhau whau. Tau te mafu whauai. Whale tuispai I lolang. Ha mangalo mai fo I te vaenga o tau tala I lo upu I o mātou loto. Tala lu tuispai I whatumuina I mātou lo nganga o te talo I whatumunga le nganga. Mātou te mo mea La mātou utua. Tātou talo whatasi moe o whalongo mai. Talo le tua mo le tunu uma. Sa mo ma tunu I mamau. Whalongo mai. Whamalo si ailo ai. Tala ai le tō whā. Whaata mai a tili. I lau te meta. Whamanatu te ngata o mātou le vaenga o le tala o lo walofa o lo marueina pe. E whangaina I mātou e whaola ina I nisi tangata. A loto tele ai o tangata e fili, teimi o lui tau, fili e whailo whina ngalo. Lo mātou atu. Lo alofa tū loa I tele te ena I mātou pe asa se la mātou samari. E te au maia I mātou le te fu le sa tau lo Yesu. Alu
ina lo macho wola ina ia manuia o macho loto. Macho no fu sauni amatanga fou mai le taimi le taimi. Macho sufuringa moe. So bless your people, Lord. Via lo ainga i le tino ke risa. Manuia o tangata le nei tai au. Manuia e wasi si mai macho fui tapo inga i le nei tai au. E lo upo. Lo macho o tua. Fafitai lo fetala i mai ai macho le nei tai au. E ala le nganga po ia. Swafo Yesu. Everybody say, Fafitai.
𝚟𝚑𝚙𝚢𝗚, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo matamua sa longa i fo. Fanga i ampalauri. Ia ile tausanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe valu. Ia sa yeisa no malanga tua i sa la elu. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nāwa no le lei. Ia te tonu fo. Lo ia ia te oese la ngona fa pena na e fia alu no pa ia pro no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lo lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tātu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Pe a se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le monga olive. Ia lo ia il perfetanga le tua le malili le fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile lalolangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on a au le monga olive. E fa fia ngai ma le maru fo ilea. Samoa, a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faya le tua na tutupu mai o le atutupu foi. Ia, loa noa le leile tato te malanga tuai. Ia Israelu, awane ingalo ia te oefa mnianga le tua. Ia o lo ta tia i o ta lima. Ia o ta ua lavalo ia il fuafuanga fafsotai. Pulenga le tato Global Kingdom TV. Ia mapuki e loso o vanoa. Awane ingalo o se fia telefo ilo nei tangata. Ona ele tasi se saito lo fa pena. Ona tala no matuspa ia. Ia o tausanga umalawa e aloi malanga. Lo whailoa mai ele au la tau o le fa pena. Archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea na si fia ile nganga ma mi sia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia le fungia le tua fa ia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Faftai. Hello, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚢𝚅, Pulavinaca, and Shalom. My name is 𝗵𝗚𝗚𝗠𝗔𝗚𝗚𝚅, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚢𝚢, wa pa ang to Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Pautoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia e se tau so o lo atua ia o se mesa famani na ia o le
o le te la mea le nei uma ai o se o le unga le maunga o whirua inga le na tatalo ai a Yesu Keriso ai tū mai ia e ria ma mo se le si tū ngang o la ngonga ai se va venga o la ngonga le nganga pa ia le tū ia e a walo fasingo manga fo ima i le o mai ma le whangai nge le tū nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo ma nei tū la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV le sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo totalo le tua ai ma nei fo lo o e te soli fo i au le tua sa semalanga lo ia ke te to ne mo finish fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Talofa lava and shalom. My name is 𝗗𝗚𝗦𝗍𝗔𝗓𝗔 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia Lemalu Samoa ia o lo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga e lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa vanoa o te malanga atua i Israelu ia o se ta fatu puina lava le fia ma le oli ona 𝚟𝚑𝚘𝗏 ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina wahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia e pei lava o le na o vaai ai le vai tafe o Yoltana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wawanoa le lei lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le wawanoa, ia e whai malanga atuai, o no le swafo Yesu, amen. Talofa lava,
o lo wingoa o e seta wa suanga faumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai i ai le manuia i so se mea, lau ele ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafa o Yesu, amene, ma amene.